Hey, mayi balebe ndandikhile wayena. Hey, papa watamusewo kweli niyese. Wakhwimanya ori umungwanyi mayi watamusewo ta. Hey, seniye nanu wakhwimanya ta. Papa watamusewo nabimanya bino tawe. Wena wakhupila liyombo ta. Balebe namakhubawo indi nekhaye nawulile isimu yalila. Hey, balebe mbo ndandikhile wayena. Tsabusa mumoni ukhubolela shina shibeyewo. Mulewo mwene anawubolela. Ari awukhola ari awukhola ari nanu ulinda. Umundu ukhupa enamba enjakha nandi halo. Ari halo iwe iwe niye mayi watamusewo nandi e wanzi yanjulila ari kefa mafumo nandi iwe kweli kefa mafumo ari e I can't accept narasa that. endulu abwene wakumbafu nachipa Kefa mafumo nandi wapili. he inamba yasochamisile wayena ari tawe ari sendi ninayo mayi wo seniye nani sikefa mafumo akhupile isimu iseniye nani sikefa mafumo akhupile isimu balebe kefa mafumo esi batilu bosi bali khuloma bari iyo wefe iyo wefe khumulekha ta 2026 mayi Akhuba shina akhupiye niyo shesi ndi khukana khuwulila. wana bari bari bali ni bari kefa mafumo Christmas Cup wana nga lilyo netball ari uloma musetsa wona yitse mu football nandi kweli. Can it happen? Ese oli mutufu. Nawuliye nabesha mufu bakaniya kumipira cha kefa mafumo Christmas Cup. Nawulila batilu bara 2026 khwima ni kefa mafumo. Wapile ewe esimu. Hey! Wano wetulaga. Winjeliza usanyuwilamo. Ise ndi ukana uma. Khutsa khulya kumuchele n'inyama namwe bawulele busa. Nyo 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 nyo. Kamelu kose kali kumuchere ni nyama ano lya kumuchere ni nyama ta. Ukakhuswaza. Nali papa nalomele sibi Papa watamusewo ise ndi khutsya. Umungwanyi ingeli susanyukhilemo yandisile ukakasa urutsa khutsia ebulafu basho bakama kumupila ewo khukamana ni basetsa bebulafu khurera bisombo bye byebulafu mutsumu. Aho khandusakho engabi yase tewe nawe ese bingeli inamba yakefanyene. Hey, oh balebe ise niye nani sikefa akhupile isimu. Nenga wasanyukhile nabi. Papa, laba mayi akazesa chimikisa chewewe. Nibona khandi. Inje ni mayi. Ngo kasitaka niakasho umusetsa yasitsa nali niche ngubolele mbo. Aa khatsa naye ta mulekhe. Papa uwulekha mayi ache yenyene. Can it happen? Uwa mayi wamuleye khupatapata yewe.